Yie gorngv dangh waac. Ih hnoi hoc dauh se gorngv taux mbuo baamh mienh oc, mv baac mbuo dorh yietc dauh loqv, yietc dauh hungh diex, se loz-hnoi wuov Ndaawitv Hungh nyei njiec daaih nyei dorn oc. Ndaawitv Hungh maaih dorn camv nyei, mv baac mv dauh se zoux hungh, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Liuz ninh sueih ninh nyei eix, sueih ninh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo buatc ninh zoux longx nyei jauv yaac maaih camv haic. Mv dauh hungh diex naaiv, ninh zoux longx nyei jauv se daauh douc mbuo buatc ninh yaac Tin-Hungh naaic gaax ninh oix longc haaix nyungc, fai mienh naaic gaax ninh oix longc haaix nyungc, ninh gorngv ninh qiemx zuqc cong-mengh gunv baeqc fingx hnangv. Tin-Hungh a'hneiv haic ninh. Mbuo yaac hiuv duqv mv dauh Saa^lo^morn Hungh Diex se wuov butv zoih mienh, yaac cong-mengh nyei mienh. Yietc ziou mienh yaac hiuv duqv gorngv ninh butv zoih. Yietc ziou mienh hiuv duqv ninh cong-mengh nyei mienh. Liuz ninh benx hungh diex. Mv baac ih hnoi mbuo mangc ninh gouv se mbuo buatc ninh maaih dorngx yaac ndortv nyei. Maaih dorngx ninh ndortv liuz, buatc ninh aengx goiv hnyouv zoux longx nyei. Mbuo hoqc nyei jauv se wuov, mbuo hoqc taux mbuo baamh mienh daaih maaih ziouc mbuo ei hnyouv hanc zoux, mv baac mbuo haih goiv hnyouv duqv nyei. Mv zeiz gorngv ndorpc liuz, ndorpc ndorpc wuov. Mbuo ndorpc liuz, mv baac mbuo haih jiez sin duqv nyei. Ih hnoi nyei gouv nor, mbuo hoqc nor se wuov, da'yietv Hungh Douh oc. Zien-zien nor, da'yietv naaiv jiez gorn naaiv lorqc, mv baac mbuo ziangh hoc mv gaux nor, mbuo mingh ganh nyungc ndaauv, mingh go diqv dien, gorn naaiv deix mbuo ganh doqc oc. Ih hnoi nyei gorngv taux nyei jauv se wuov, mbuo hnamv taux Ziouv gorngv mv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo buatc mv dauh hungh diex naaic ninh maaih qangx ninh, dongh ninh caux-bouc nyei ziangh hoc, ninh mingh zaangc ganh dauh zienh camv ziex nyungc zienh nyei oc. Liuz dangh mbuo mangc jienv mingh, mbuo buatc wuov Cuotv I^yipv Sou yaac gorngv mbuox mbuo, 20 zaang wuov ninh yaac gorngv mbuox da'faam wuov oc, gorngv mbuox mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh. Liuz jiex daaih wuov mbuo mangc taux Cuotv I^yipv Sou 34, 16, ninh yaac gorngv mbuox mbuo, naaiv se gorngv mengh aqv oc. Mbuo buatc naaiv zungv mengh haic aqv, zungv kaav deix mv zuqc hoqc jaa. Nziex meih mbuo mingh lorz ninh mbuo nyei sieqv daaih zoux meih mbuo nyei dorn nyei auv. Ninh mbuo ziouc, ninh mbuo nyei sieqv yaac hnangv naaic, hnangv maaih hieh hnyouv nyei mienh. Aengx mangc dorng, mingh zaangc ganh dauh zienh, ziouc yuoqc meih nyei dorn fih hnangv nyei mingh maaih hieh hnyouv, mingh zaangc ganh dauh zienh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se mv dungx maaih hnyouv camv, mv dungx mauv naaiv mauv wuov. Mbuo mangc mv dauh hungh diex ninh, ninh ndongc naaic benx mv baac mbuo seix zaangc naaic mv haih, hnyouv mv haih gaux lorqc. Zinh nyaanh ninh maaih camv, cong-mengh ninh maaih, mv baac ninh mauv nyei jauv se maaih ziex nyungc. Mv baac ih hnoi mbuo mv gorngv, mbuo gorngv taux ninh mauv m'sieqv dorn, cingx daaih leih Tin-Hungh go. Ninh hnamv taux naaiv, ninh zoux nyei jauv mv maaih yaauc nyei jauv bun Tin-Hungh se Tin-Hungh qiex jiez haic ninh. Tin-Hungh mv oix ninh maaih hieh hnyouv ndongc naaic, mingh zaangc ganh dauh, ganh nyungc, ganh norm deic-bung nyei zienh, ganh norm deic-bung nyei zienh. Mbuo mangc mv diuh gouv nor se wuov, yie ih zanc mv deix naaiv yie gorngv hnangv jiex gorngv nor, wuov mbuo mv maaih qangx nor, mbuo mv doqc nor, mbuo ziouc mv gaux nor, mbuo mangc naaiv yiem naaiv mingh hnangv. Nzunc nor yie zuqc zorqv nyei muoz-ziux mingh gox mienh naaiv naanh, naanh daic hnangv. Mbuo mangc ndau wuov, yie gorngv loc huin mbunh mbuo yie haiz mv oix. Yie mangc naaiv nyei. Nor mbuo mangc ndau wuov, da'yietv norm se Saa^lo^morn hanc sieqv leih Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go nor lorqc. Gauh camv nor, mbuo mangc mv deix waac nyouc aqv oc. Mbuo lomh nzoih doqc wuov waac-nyouz hnangv ih hnoi mv zeiz haaix nor, mv baac mbuo doqc Ging-Sou bun mbuo muangx, haih muangx nyei, muangx, haih mangc nyei mangc nyei. Weic zungv zimh jienv deix Ging-Sou mingh dorng daaih dorng aqv, yaac mv ndaauv lorqc. Saa^lo^morn hnamv haih ganh fingx mienh nyei sieqv camv haic. Cuotv liuz Faalo Hungh nyei sieqv, ninh longc Mo^apc Mienh, Aammo Mienh, E^ndon Mienh, Sai^ndorn Mienh caux Hitv^tai Mienh nyei sieqv. Naaiv corc bun mbuo buatc taux gorngv, liuz mbuo gorngv jienv mbuox se dongh zanc mv deix mienh. Mbuo mangc norm hoc-dauh gorngv Saa^lo^morn hanc sieqv se leih Tin-Hungh. Mbuo mangc norm dorngx wuov, mbuo mienh a'loc gorngv heuc mbuo mv dungx zoux hnyouv camv. Saa^lo^morn nor, haaix nyungc nor mbuo buatc nor buatc longx, longx nzengc lorqc, mv baac maaih nduqc nyungc haih zoux bun ninh leih Tin-Hungh go. Mbuo haaix nyungc haih zoux bun mbuo leih Tin-Hungh go? Ih hnoi mbuo hnamv taux naaiv. Saa^lo^morn nor se dongh mv deix ganh fingx mienh, zaangc mienv nyei mienh, leih Tin-Hungh go nor, mbuo nor mbuo maaih haaix nyungc leih, dorh mbuo leih Tin-Hungh go? Mbuo mv zuqc zanc-zanc gorngv meih weic haaix nyungc, weic haaix norm dorngx, mv baac maaih nyungc lorqc dorh mbuo leih Tin-Hungh go, dorh mbuo mingh oix ganh nyungc. Mbuo mangc da'nyeic yiemc, naaiv se Ziouv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, maiv dungx caux naaiv deix Janx dorng jaa, yaac maiv dungx bun ninh mbuo caux meih mbuo dorng jaa, weic zuqc ninh mbuo zungv oix baeng meih mbuo mingh gan ninh mbuo nyei zienh. Mv baac Saa^lo^morn za'gengh hnamv duqv yuonh, hnamv duqv nyouh haic wuov deix sieqv. Saa^lo^morn Hungh Diex se haaix nyungc nor se jangx mbuo gorngv nor, buatc sung nyei, buatc yaauc nyei, mv baac laaix ninh hnamv wuov deix, wuov deix sieqv naaic se zaangc zienh nyei sieqv, mv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mv fingx wuov fingx zaangc wuov fingx nyei mienh, ih zanc mbuo naaiv mbuo hiuv nyei oc, maaih ziex nyungc fingx daaih zaangc ninh mbuo zienh. Maaih deix baaix mba'hnoi baaix hlaax, maaih deix baaix naaiv baaix wuov, zaangc naaiv zaangc wuov, maaih deix Janx zaangc ngongh, gorngv ninh mbuo ngongh naaic maiv leih zoux daic lorh haaix, baaix nauz baaix lungh ndiev naaic ziex baeqv nyungc zienh. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv haaix nyungc haih zoux bun mbuo leih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh go? Mbuo nyei zienh maaih haaix nyungc? Mbuo nyei zienh se ih hnoi dongh mbuo nduov mbuo leih mbuo nyei Ziouv go wuov nyungc zienh. Haaix nyungc zienh yie mv hiuv. Haaix nyungc zienh yie mv zuqc cuotv mbuox, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nduov mbuo leih Tin-Hungh go wuov nyungc. Bun mbuo mangc taux wuov, mv dungx caux ninh mbuo dorng jaa. Dorng jaa se i dauh benx yietc dauh oc. Oix zuqc bieqc hnyouv caux ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh gorngv I^saa^laa^en Mienh za'gengh, Saa^lo^morn za'gengh hnamv duqv nyouh haic wuov deix sieqv. Hnamv sieqv se Ging-Sou, mbuo sienx Ging-Sou se yietc dauh se maaih leiz hnamv yietc dauh hnangv, mv maaih leiz hnamv i dauh. Saa^lo^morn zoux mv horpc yaac ninh yaac longc auv camv. Ninh zoux mv horpc yaac wuov deix sieqv yaac zaangc zienh nyei sieqv, mv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei sieqv. Haaix nyungc ninh zoux duqv horpc nyei mv baac ninh caux bouc yiem mv deix jauv. Mv dauh lov caux bouc yiem mv deix jauv. Ging-Sou daaih gorngv heuc mbuo mv dungx mingh caux Janx dorng jaa. Mv dungx mingh caux ninh mbuo dorng jaa weic zuqc ninh mbuo baeng meih mbuo mingh gan ninh mbuo nyei zienh. Mbuo ih hnoi naaiv hoqc se mbuo maiv mienh lunx mienh gorngv maaih se longx aqv. Mienh lunx mienh naaic tengx jienv hnamv ganh norm dorngx. Meih mingh longc Janx longc ganh fingx, haaix fingx yaac zeiz ih jaax mbuo mv gorngv aqv. Mbuo mv gorngv Janx aqv, mv baac jaax mbuo gorngv jienv Janx la'haaix oc. Ging-Sou gorngv Janx, mbuo mv gorngv naaic, mbuo kungx gorngv taux meih mingh longc ninh mbuo naaic, ninh mbuo, meih mangc gaax ninh mbuo zaangc Tin-Hungh fai mangc gaax ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei mienv. Gorngv taux Janx naaiv se Janx se wuov jaax lungh ndiev se Janx deix Janx naaic se kungx zaangc mienv nyei Janx. Kungx nduov mbuo mingh dorngc nyei jauv Janx nyei mienh hnangv, maiv maaih dauh zoux horpc Tin-Hungh. Cingx daaih mbuo ih hnoi mbuo daaih mv hoqc haaix nyungc camv, mbuo daaih hoqc mv deix Ging-Sou dorngx hnangv. Ih hnoi nyei waac se mbuox mbuo mv dungx maaih hieh hnyouv mingh caux ganh fingx mienh. Ganh fingx mienh nduov se maiv zaangc Tin-Hungh. Buatc da'yietv kang mingh orqc, da'nyeic kang se Saa^lo^morn maaih auv camv, auv camv, jiex zeih auv camv, auv caux jiex zeih auv oc. Mbuo mangc gaax ninh maaih mbu'ziex dauh. Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang da'3 yiemc gorngv, ninh maaih 700 dauh sieqv zoux auv. Ninh longc 700 dauh sieqv zoux auv. Ninh maaih 300 dauh ninh nyei auv yaac baeng ninh mingh zaangc zienh, jaav zienh jiex zeih auv. Maaih 300 dauh jiex zeih auv, tov zuiz oc. 300 dauh jiex zeih auv. Aeqv, maaih, tov zuiz, 700 dauh jiex zeih auv, 300 dauh jiex zeih auv hnyouv mingh ganh bung, baeng ninh. Mbuo mangc gaax mbuo naaiv nyei mienh naaic, baeng mbuo nyei hnyouv naaic hnangv haaix nor nyei. Hnyouv faam-fei lunc. Hnyouv, mbuo naaiv mv gorngv zinh ndaangc mbuo mingh lorz yietc dauh hnangv zungv yietc ninh zungv baeng mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv maaih 300 dauh nor, ninh mbuo maaih faam, mv dauh Saa^lo^morn Hungh Diex maaih 300 nyungc hnyouv. Maaih 300 dauh caux jienv jiex zeih auv baeng ninh nyei hnyouv mingh go. Mv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh aqv, mv maaih qangx lorz Tin-Hungh aqv. Kungx maaih qangx muangx mv deix auv gorngv hnangv, muangx mv deix auv, wuov dauh baeng mingh bung, wuov dauh baeng mingh bung. Aeqv, mbuo mangc taux wuov Nzamc Leiz Latc Sou gorngv, mbuo hnamv taux gorngv, zoux hungh mienh mv dungx longc auv camv. Zoux hungh nyei, mbuo doqc wuov sou oc, zoux hungh nyei mienh yaac mv dungx maaih auv camv. Nziex haih zoux bun ninh leih Tin-Hungh yaac maiv dungx weic ninh ganh siou jiem nyaanh camv. Naaiv se gorngv taux wuov hnoi mv deix Ging-Sou, mv yiemc Ging-Sou naaiv nor gorngv taux leiz-latc ninh longc auv camv, zoux hungh nyei mienh mv dungx longc auv camv. Ih zanc mbuo gorngv mbuo zoux Yesu nyei naamh nyouz, mbuo yaac mv haih longc auv camv. Longc auv camv nor, mv dauh baeng mingh wuov, wuov dauh baeng mingh wuov. Maaih 300, maaih 1000 dauh auv naaic, mbuo hnamv gaax. Deix-zienh auv nduov ninh longc ทะเบียน nyei, longc ทะเบียน fai mbuo gorngv, Janx-Taiv gorngv ลงทะเบียน oc. Mingh faaux sou nyei hungh jaa nyei dorngx wuov, longc auv, zien auv naaic, maaih 700 dauh. Hieh auv la'guaih mingh taux haaix, hienx taux haaix, bueix taux haaix, maaih mbu'ziex dauh, 300 dauh, funx daaih 1000 dauh. Aeqv, bun mbuo buatc gorngv Yesu mienh mv kuh leiz longc auv-dorn. Yesu mienh mv haih longc auv-dorn. Meih longc haaix dauh gengh longc, leih haaix dauh gengh leih mingh. Meih leih sung, Ging-Sou, Yesu yaac gorngv bun Yiutai fai sai-gorx mbuo, Yiutai naaic gaax, nyungc Mose yaac bun ninh mbuo leih. Yesu gorngv weic laaix ninh mbuo hnyouv ngaengc cuotv mingh. Yie mv zeiz a'hneiv mv baac mv haih fungc zoux, daaih se daaih bun mbuo leih. Matv^taai Sou da'9 oc, 19. Mbuo hnamv taux mbuo, Yesu mv bun mbuo leih lorqc. Mv baac ninh mbuo ba'laqc hnyouv ngaengc cuotv mingh i dauh naaic mv dauh goih aqv. Meih buatc yie ngaatc, yie buatc meih ngaatc aqv. Mv haih fungc zoux, aeqv, bun mbuo mv ngaatc jaax. Yie mv maaih hnyouv gorngv bun mbuo leih jaax, mv baac yie mv oix mbuo leih liuz, yie mv oix mbuo leih. Yie mv nqoi nzueic mbuo leih, mv baac mbuo ganh oix leih. Mienh leih auv leih nqox naaic hnangv nor, jiu-baang mv nqoi nzuih mbuo leih mv baac mbuo ganh oix leih. Yie fiev jienv ga'ndiev gorngv mbuo baamh mienh daaih hnangv naaic nor. Saa^lo^morn fai mbuo ih jaax mienh naaic daaih hnangv nor. Mv ganh nyungc oc. Mbuo buatc Saa^lo^morn yaac daaih hnangv naaic, mbuo ih jaax daaih hnangv naaic. Yie da'nqaang gorngv dien, mbuo hnyouv oix haaix nyungc, hnyouv hnamv haaix nyungc, mbuo m'daaih lorz wuov diuc jauv aqv. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc camv. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx mauv. Mauv se hnangv baaix miuc-fangx nor. Mauv se maiv hnyouv mauv Tin-Hungh aqv, maiv hnyouv hnamv Tin-Hungh aqv. Baamh mienh daaih hnangv nor. Yesu mienh fai zoux hungh nyei mienh, hnangv mbuo mingh gemh, mingh gemh mienh janx hungh jaa hatc gorngv mingh gemh maiv la'hopv diuv nquin yiem gemh. Mbuo mingh zoux buonv cangx sou hungh jaa hatc nyei fai, haiz fai? Mingh gemh nyei mienh maiv leiz buonv, mingh gemh nyei mienh maiv leiz hopv diuv nquin yiem wuov gemh. Aav dangh meih m'zing mbiouz daaih mangc dorngc aqv. Janx-Taiv hnoi-hnoi haiz kaux, hnoi-hnoi haiz kaux. Janx-Taiv fungc yie loc hnamv, mbuo fungc mv cuotv norm leiz daaih, haaix dauh buatc haaix nyungc naaic, buatc nyungc orv naaic, meih mv buatc dauh orv zien, meih la'guaih buonv mingh zoux haaix nyungc? Mv gaengh lauh naaiv Janx-Taiv maaih i muoz yietc liuz faix nyei caux doic juangc hlo daaih, mv nzunc gorngv nduov mingh gemh mingh laih lauc, mingh zunc orv, se zorqv ninh nziaauc doic buonv daic. Yie loc hnamv, Janx-Taiv fungc mv cuotv norm leiz aqv. Hnangv Meigaa naaiv, mbuo mingh gemh mienh mbuo hiuv oc, haaix nyungc meih mv buatc zien taeqv-taeqv naaic, meih maiv leiz buonv. Mbuo da'nqaang gorngv taux Saa^lo^morn oc, Saa^lo^morn nyei jouv, gouv oc, zoux hungh nyei mienh, fai mbuo Yesu mienh, maiv leiz longc auv-dorn. Weic haaix nyungc? Meih maaih hieh hnyouv. Weic haaix nyungc? Meih maaih auv camv se hnyouv camv, maiv hnyouv hnamv Tin-Hungh aqv. Mbuo hnoi wuov mbuo gorngv taux, heuc mbuo mv dungx ba'laqc mauv nyaanh jiex ndaangc, mauv nyaanh jiex ndaangc ziouc fih hnangv nyei, mv maaih qangx hnamv Tin-Hungh. Mbuo se gorngv taux naaic, yie da'nyeic norm mienh da'faam norm, auv baeng, ninh nyei auv baeng, ninh mingh zaangc zienh. Jangx mbuoqc wuov dauh auv naaic, yietc dauh baeng mingh yietc bung, se gorngv ninh, mbuo zoux laanh mienh yiem jienv mbu'ndongx nyei hnangv nor, mbuo nqorngv-famv gu'nyaah oc, nqorngv-famv gu'nyaah. Saa^lo^morn hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc ninh nyei auv baeng ninh, ninh nyei hnyouv mingh gan nyiec nyei zienh. Buatc mv zeiz Tin-Hungh, nyiec nyei zienh. Ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, hnangv ninh nyei die Ndaawitv Hungh longc nzengc hnyouv gan nor. Mbuo buatc m'daaih douz deix waac bun mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mv dungx hnamv camv, mv dungx longc jiex ndaangc. Mv zeiz auv hnangv. Mbuo ndorm zinh nyei hmuangx, ndorm zinh nziouv hmuangx naaic, da'faanh mbuo mauv jiex ndaangc naaic, m'daaih hnangv nor mi'aqv nyei. Saa^lo^morn longc auv camv aqv. Mbuo ih hnoi mbuo mv longc auv camv. Mbuo hnamv camv jiex ndaangc, mbuo mauv jiex ndaangc mingh, mbuo jiex ndaangc ninh nyei mauv wuov mingh aqv, m'daaih hnangv nor, mbuo baamh mienh daaih hnangv nor. Mv baac ninh dorh ninh nyei die Ndaawitv, Ndaawitv daaih gorngv taux gorngv ninh die se longx. Ninh die mv baac gorngv mbuo hoqc ninh die nyei gouv se ziouc maaih qangx nyei oc, mv baac mbuo mv gorngv naaic. Ninh auv baeng ninh mingh nyiec nyei zienh. Nqa'haav Saa^lo^morn gox daaih, ninh nyei auv mbuo gauh kuh baeng aqv. Mbuo hnamv gaax nduov, mbuo yietc laanh mienh mv gorngv hnangv Saa^lo^morn nor maaih mbu'naaiv ziangh cin nyei auv, maaih dauh i dauh mbuo zoux houh saeng lunx nyei ziangh hoc, mv dauh meih haiz oix longc nyei, wuov dauh meih haiz oix longc nyei, wuov dauh ziangh horngh nyei, wuov dauh ziangh horngh nyei, wuov dauh haih gorngv waac, wuov dauh haih gorngv waac, haaix dauh longx nyei, meih oix longc haaix dauh? Zoux bun meih hnyouv mv henh. Zoux bun meih maiv henh hnyouv, maiv hnyouv lorz Tin-Hungh aqv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se hnangv naaic nor, mbuo doqc da'hmz. Saa^lo^morn gan Sai^ndorn Mienh nyei Aa^mo^latc Zienh nyeiz fai Atc^to^latv Zienh nyeiz. Ninh gan Aamotv Mienh gamh nziev haic Molekv Zienh. Yie hnamv daaih gorngv camv yaac wuov mienh muoz mbuo bieqc hnyouv nyei. Mbuo m'daaih gorngv mbuo mv dungx lorz camv, mauv camv, mauv camv benx zuiz. Mauv camv, mbuo mangc, yie haaix ndau dongh naaic, hnangv yie loc gorngv wuov, haaix nyungc naaic daaih naaic, daaih yietc jorngx, daaih yietc paeqv aqv, daaih yietc jorngx bun mbuo. Baengh orn yaac yiem naaic gu'nyuoz, mauv yaac yiem naaic gu'nyuoz, aeqv, wuov ปัญหา yiem naaic gu'nyuoz, njien-youh yiem naaic gu'nyuoz, norm jorngx naaic. Aeqv, mbuo se gorngv mbuo yietc jorngx nyei haaix nyungc mbuo lorz daaih zaangh nor, liemh ปัญหา dorh jienv daaih, liemh baengh orn dorh jienv daaih yiem norm jorngx gu'nyuoz. Mbuo mangc Saa^lo^morn ninh, ninh nyei baengh orn, ninh hnamv gorngv se gorngv yie maaih auv camv nor baengh orn mv baac ninh ปัญหา, ninh ปัญหา yiem norm jorngx lomh daaih. Ninh ziqc zuiz Tin-Hungh, ninh mv horpc Tin-Hungh, zoux mv horpc Tin-Hungh yaac yiem norm mbu'jorngx lomh cuotv daaih. Ninh mingh da'hmz wuov se dongh jiex gorngv wuov ninh gan wuov deix zienh. M'deix zienh naaic, zienh nyeiz naaic se mbuo gorngv zaqc se dongh wuov nduov mienh baamz zuiz nyei wuov deix. Mbuo mv gorngv ndo orqc, gorngv mbuo bieqc hnyouv nyei waac hnangv. Nduov mienh baamz zuiz nyei nyungc. Hnangv nor nor mbuo hnamv taux wuov, yie mv gorngv gauh camv naaic, yie kungx oix gorngv taux haaix nyungc nduov meih leih Tin-Hungh go. Yie kungx oix gorngv naaic hnangv. Mbuo mangc taux 11 zaang da'luoqc taux da'betv oc. Hnangv naaic, ziux Ziouv buatc Saa^lo^morn zoux nyei orqv haic nyei sic, ninh maiv longc nzengc hnyouv gan Ziouv hnangv ninh nyei die, Ndaawitv, gan nor, leih Ziouv go. Douc jangx mbuo gorngv haaix nyungc nor mbuo ziouc zuqc diuh jauv nor, mbuo oix zuqc mingh nor, mbuo leih Ziouv mi'aqv. Gorngv ih hnoi mienh muoz mv deix waac haiz hlo zuqc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo simv zoqc deix. Jiex gorngv yietc jorngx, yietc jorngx nyei daaih naaic meih gorngv meih mv maaih norm jorngx nor, meih mv maaih deix ปัญหา. Mbuo mienh jomc mienh, mbuo mienh jomc mienh daaih mv maaih ปัญหา, mv maaih haaix nyungc, mbuo oix longc ปัญหา fai? Longc ปัญหา nor ninh daaih yietc jorngx nyei daaih. Meih longc butv zoih butv zieqv fai? Butv zoih butv zieqv mienh ปัญหา yietc jorngx nyei daaih. Maaih dauh Janx nor, yie mv duqv naaic ninh nyei nduov permission hnangv nor, mbuo yaac gamh nziex mv gorngv ndongc haaix. Mv baac m'dauh Janx nor, ninh mienh jomc mienh nor zuqc sic nor, hungh jaa maiv dorngx baatc, maiv nyaanh nor hungh jaa mv baatc. Gorngv haaix dauh zuqc sic camv, maaih nyaanh camv nyei benx nyei dauh mienh nor zuqc sic mv duqv, hungh jaa nyiemc ndo deix, nyiemc ndo deix, nyiemc ndo deix. Yie gorngv naaiv mbuo haaix dauh se mv nqaengc mv baac yietc dauh heuc Michael Jackson. Mbuo mienh jomc mienh nor hungh jaa buatc hnangv mv buatc nor, mienh benx mienh nor benx mv duqv, benx nor dorngx aav sic mv duqv, hungh jaa daaih nyauv gorx daic aqv. Naaiv yie mv zeiz gorngv zunh mbuo hungh jaa mv benx hnangv nor, mv baac gorngv taux gorngv mbuo daaih yietc jorngx naaic, gu'nyuoz maaih lom cuotv, lom cuotv baengh orn, lom cuotv zinh nyaanh cien nyaanh waanc, lom cuotv ปัญหา. Ih zanc naaiv haaix dauh maaih ปัญหา daaih zinh nyaanh hnangv. Mbuo lom กระเป๋า, baeng ndau กระเป๋า daaih mv maaih nyaanh, mbuo daaih maaih ปัญหา bun mbuo ganh aqv. Mv zeiz gorngv caux mienh nor, mbuo ganh zungv maaih ปัญหา nyei. Saa^lo^morn ninh longc auv camv naaic ninh ปัญหา mangc gaax. Ih zanc mv deix naaiv jangx mbuo saauv jiex daaih wuov deix auv naaic, wuov yietc dauh zaangc nyungc zienh, yietc dauh zaangc nyungc zienh, 10 dauh 10 nyungc zienh, 1000 dauh 1000 nyungc zienh. Mbuo hnamv taux gorngv leih Ziouv go, mv hnamv Ziouv, za'gengh longc nzengc hnyouv hnamv. Se laaix deix zinh nyaanh maah. Laaix zinh nyaanh fai laaix auv, laaix mbuo mauv baamh gen. Da'cietv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh dong bung maengx nyei mbong gu'nguaaic Saa^lo^morn zoux hlang nyei dorngx zaangc Mo^apc Mienh nyei gamh nziev haic nyei Ko^mokc zienh caux Aamotv Mienh gamh nziev haic nyei Mo^lakc zienh. Saa^lo^morn, mbuo mangc gaax dongh ninh leih Tin-Hungh go nyei norm ziangh hoc douz, ninh mingh lorz biauv lorz dorngx longx nyei daaih zoux zaangc zienh nyei ga'naaiv daaih mingh zaangc zienh. Hnangv nor daaih Ziouv Ging-Sou daaih gorngv ninh leih Tin-Hungh go. Baamh mienh mbuo nyei hoc-dauh gorngv ninh ei hnyouv hanc zoux, ninh mingh zaangc zienh, ninh mingh zoux biauv zoux dorngx daaih zaangc zienh. Mbuo buatc oc, da'cietv zaang. Da'betv mbuo gorngv taux ninh aengx fih hnangv nyei zoux weic ninh nyei yietc zungv ganh fingx auv haih buov hung fongc horc ga'naaiv ziec nyei yietc zungv zienh nyei, ninh nyei zienh. Mbuo hnamv taux yietc zungv auv, hnamv taux yietc ziex ziex dauh auv, yietc dauh zaangc nyungc zienh, ninh daaih fih hnangv nyei gan jienv wuov deix zaangc deix zienh. Ninh daaih fih hnangv nyei. Mbuo hoqc dangh dorngx oc. Mbuo mangc da'juov, da'10, yie gorngv mv ndaauv nor, mbuo mangc doqc wuov dorngx oc. Da'juov nyei 11, nduoh taux 11 oc. Ziouv qiex jiez haic Saa^lo^morn, weic zuqc Saa^lo^morn hnyouv leih Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh hinc cuotv bun ninh buatc i nzunc nyei Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax yiem seix zaangc naaiv, mbuo piqv mbuo, ninh gorngv mbuo piqv nor wuov, mbuo buo nzunc mv baac mbuo zungv mv buatc nzunc Ziouv. I^saa^laa^en Mienh, Saa^lo^morn ganh dorng jienv Tin-Hungh ninh duqv buatc i nzunc mv baac ninh mv zieqv Ziouv. Buatc nyei Tin-Hungh mv baac i nzunc Tin-Hungh zoux bueix fuc nyei sic, i nzunc Tin-Hungh duqv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh corc la'kuqv Ziouv nyei. Mbuo mangc gaax naaiv, mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo ih zanc mbuo yaac hnoi-hnoi mbuo yaac buatc Tin-Hungh zoux bueix fuc nyei sic, mbuo yaac buatc. Mv baac mbuo yaac la'kuqv Ziouv. Mbuo yaac ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Zungv buatc ndongc naaic liuz aqv, mbuo corc leih Tin-Hungh go, hinc cuotv bun ninh buatc i nzunc nyei Tin-Hungh. Maiv dauh buatc jiex Tin-Hungh. Lungh zaux njiec aqv, mv baac Saa^lo^morn duqv buatc i nzunc. Mbuo hnoi-hnoi mbuo gorngv mbuo buatc Tin-Hungh, Saa^lo^morn buatc i nzunc, mv baac ninh corc aengx zoux mv deix sic. Mbuo doqc da'10 mangc gaax oc. Maiv gunv Ziouv hatc Saa^lo^morn maiv dungx gan nyiec nyei zienh, ninh maiv ei Ziouv hatc nyei waac zoux. Da'10, jangx jienv ninh mv ei, Ziouv hatc ninh mv baac ninh mv ei jienv zoux. 11, weic zuqc Ziouv gorngv mbuox Saa^lo^morn, Laaix meih hnangv naaic nor hnamv, meih yaac maiv ei jienv yie laengz nyei waac, laengz nyei ngaengc waac caux hatc nyei waac nyei leiz-latc, yie ziouc oix zorqv meih nyei guoqv betv mingh jiu bun, jiu dauh mienh nyei jien. Mbuo hnamv gaax, Ziouv gorngv meih zoux longx nor, meih daaih duqv longx, mv baac meih zoux ciouv. Mbuo se zunv zunv gorngv meih zoux ciouv, meih la'kuqv Tin-Hungh, meih mv muangx Tin-Hungh. Yie cingx daaih oix zorqv meih nyei guoqv. Mv baac weic zuqc meih nyei die, Ndaawitv, yiem nyei ziangh hoc, yiem meih nyei ziangh hoc, yie maiv gaengh zoux zuov meih nyei dorn zoux hungh nyei ziangh hoc, yie cingx daaih betv cuotv. Naaiv se Ndaawitv nyei dorn. Naaiv se Tin-Hungh dingc ziangx oix mv baac mv zoux. Zuov meih se gorngv meih yaac hnangv meih die nor, mv maaih hieh hnyouv nor, yie mv betv lorqc. Yie, meih ndongc naaic mv muangx waac, meih mv ei yie zoux, mv ei yie gorngv nyei waac zoux, yie cingx daaih betv meih nyei guoqv mingh bun ganh dauh jien caux jienv gunv. Se gorngv mbuo gorngv se guoqv oix zuqc maeqv naaic, bun mbuo jangx taux oc. Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei mauv naaic, Tin-Hungh maaih ziangx mauv. Yie loc jangx taux wuov dauh Yauh Cong youz gorngv taux kaux bangc Janx-Zei faanv gorx mbuo, ih zanc daaih taux Meiv Guoqv. Mbuo hnamv taux joux waac, mbuo nor mbuo mangc buatc kaux bangc Janx-Zei faanv, Janx-Zei faanv ndaaih mbuo daaih suiv daaih gorx taux Meiv Guoqv daaih zanc njien-youh. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx norm guoqv naaic, gorngv norm guoqv zoux ziqc zuiz, norm guoqv mv muangx Tin-Hungh nor, norm guoqv zuqc kouv. Mbuo mangc taux naaic, mbuo mangc Meigaa benx ceix fuqv nyei guoqv, zipv fuqv nyei guoqv, muangx waac nyei guoqv. Mv baac taux ih jaax hnoi, mienh lunc jienv mingh, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Ih zanc maaih ziex nyungc la'nyauv taux mbuo. Se gorngv mbuo longx mangc, longx-longx mangc nor, yaac mbuo yaac mv haih zoux naaic oc. Mv maaih haaix dauh haih zoux naaic. Covid haih daaih buangv mbuo, zuqc buangv zuqc baengx yiem, mbuo yaac mv maaih haaix dauh zoux, baamh mienh mv maaih haaix dauh zoux, baac Tin-Hungh haih zoux nyei. Mv baac yie mv zeiz gorngv taux Covid naaic Tin-Hungh zoux daaih. Mbuo oix gorngv yaac duqv nyei, mv baac mbuo gorngv taux Tin-Hungh oix bun mbuo longx hnangv, ninh gorngv bun, ninh bun mbuo longx hnangv, ninh mv maaih hnyouv hoic mbuo, mv baac laaix baamh mienh mv muangx waac, normh hoz, mauv, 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 mauv. Ei hnyouv hanc zoux, ei hnyouv hanc zoux, zoux Tin-Hungh oix bun mv deix sic cuotv daaih. Bun mbuo yietc zungv hnamv taux ih hnoi yietc zungv hoqc nyei jauv, mbuo hnamv daaih nduov gorngv camv yaac ndaauv nyei nor, mbuo mangc gaax nduov, ih hnoi nyei setv mueiz nyei Ging-Sou se gorngv taux maaih buo kang oc. Se mbuo wuov Lewi Sou 20 zaang da'nyeic yiemc gorngv, yie ganh oix mbienv hmien bun wuov dauh caux ninh nyei hmuangv doic. Wuov jaax hnoi buatc Saa^lo^morn oc, mv baac Lewi Sou gorngv wuov dauh caux ninh nyei hmuangv doic. Maaih deix ninh ganh i hmuangv, ninh mbuo ganh i hmuangv gox cai-cai ngaeqv-ngaeqv, nzaeng nyinh daaux nyouz. Mv ginv jiex liemh fu'jueiv yaac nzaeng nyinh nzaeng nyouz. Mbuo hnamv taux mbuo biauv zong naaic hnangv nor hnamv. Mbuo nziex mbuo hnangv Ndaawitv, hnangv Saa^lo^morn Hungh Diex nor, ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Da'nyeic wuov yiemc, da'nyeic wuov joux gorngv, ninh yaac bun yiem ninh nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Se gorngv mienh zungv, mbuo hnamv taux, mbuo hnamv, Hipv^lu Sou gorngv, cien dorn se zuqc mborqv oc. Mv baac hnamv taux ninh liemh mv nzaanv hmueiz nzauv nor, mbuo hnangv nor yiem. Yiem mbuo nyei baamh mienh haaix dauh yaac mv oix mangc ninh, haaix dauh mv oix ciepv ninh, haaix dauh mv a'hneiv ninh. Ninh bun ninh benx zaanc nyei mienh, zuqc pai guangc nyei mienh, benx janx-njoux huaax, janx bueix laangh, bueix jouh ndiev. Ninh nyei fingx naaic laaix ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh nyei mienh hnangv nor, mbuo ih hnoi mbuo haiz liuz naaiv se, mbuo se mv zeiz pai guangc mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx daaih naaiv. Da'faam wuov joux, liemh ninh caux ninh maaih nyei hieh hnyouv gan Aa^mo^lakv zienh wuov deix, dongh mv deix mienh. Korv-lienh haic mienh muoz. Tov mbuo yietc zungv longc mv deix. Tov meih jangx jienv naaiv Lewi Sou da'20 zaang da'5 yiemc nzuonx mingh aengx doqc liuz aengx corng zingh mangc gaax oc. Mbuo zanc corc gan jienv Molakv zienh wuov deix, corc gan jienv Molakv zienh nyei fai? Tov mbuo gan nor mbuo goiv mv kang za'gengh ziangx nqa'haav laai, nzutv nor hnoi ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou se mbuo hoqc nyei jauv se, da'yietv se Tin-Hungh mv oix mienh leih ninh go. Da'nyeic se ninh maiv oix mienh maaih gong camv. Jangx mbuo gorngv mv douc yuoqv daaih aengx maaih COVID daaih, mbuo gorngv mv haih mingh haaix, mv maaih gong aqv. Mbuo gong yietv camv nor, bun mbuo nor mingh lorz naaiv lorz wuov, mingh lorz zuqc COVID aqv nor. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih gong camv, oix mbuo hnamv ninh. Gong camv se leiz se mbuo ganh lorz nyanc nyei gong mbuo gorngv mv ziex, mv baac dongh wuov mbuo mingh lorz henc dorngx. Da'faam, ninh maiv oix mienh zaangc ganh dauh zienh. Mbuo hiuv nyei oc. Mbuo hiuv nyei, mv baac yie gorngv muonc dienv norm dorngx. Zienh ganh dauh zienh naaic, mbuo mv zeiz gorngv gengh zaangc mienv naaiv. Ih zanc mbuo zoux jienv nyei gong naaiv maaih deix naaic, leiz-baaix hnoi mbuo guangc Tin-Hungh naaic. Hnangv yie, Janx fin-saeng gorngv, da'laatc huv, wuov maengx dauh yard sale, wuov maengx naaiv mbuo yard sale, ninh mingh maaiz, maaiz daaih zaangc zaangc douc. Se ninh aengx maaic ninh yard, ninh aengx maaic gengh ndaangc ninh garage sale nor, aengx nduov wuov dauh aengx maaiz jiex mingh. Zinh hnoi lauh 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 naaiv jangx zuqc ninh la'kuqv mingh, ninh jangx zuqc wuov maengx dauh maaic, haaix janx ninh mv buatc jiex, aengx maaiz zuqc daaih aengx zaangc jienv. Yie se mv deix gorngv mingh da'laatc huv, gorngv taux mbuo zaangc mv deix ga'naaiv nyei, mingh jienh mingh zoux mv deix gong nyei. Ninh mv oix mbuo longc auv camv oc. Mbuo hiuv nyei. Da'hmz, ninh maiv oix mienh ceng ganh. Da'luoqc, ninh yaac maiv oix mienh maaih nyaanh camv. Da'cietv, ninh yaac maiv oix mienh maaih jaa-dingh hoz. Da'betv se da'nyeic, da'yietv Ko^lin^to 10 zaang 22 yiemc gorngv taux haaix dauh hnamv ganh souv duqv wuonv, wuov dauh zuqc faix fim nziex haih ndorpc. Ih hnoi mbuo zungv hnamv gaax oc, nziex mbuo haiz wuonv haic aqv. Ziangh haaix ndorpc mingh mbuo zungv mv jangx. Mbuo yietc zungv hnamv taux naaiv liuz naaiv ziangx ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv mv duqv muonc mv baac yie hnamv daaih gorngv duqv coux deix dien, dorngc deix dien. Yie ganh ih hnyangx daaih duqv hnoi nqorngv-famv zoux gong yuonh nyei, duqv hnoi zoux mv nangc yuonh, ih hnoi funx yuonh haic loh. Laengz zingh mienh muoz oc, bun mbuo hnamv taux mv diuh gouv. Meih nzuonx mingh aengx doqc baan maah, doqc yiem da'yietv mingh, meih buatc aqv. Da'yietv doqc jienv njiec, yietc zungv meih buatc mv deix, mv dauh lov zoux nyei jauv, mv dauh lov mingh zaangc nyei zienh. Mv deix zienh naaiv se gorngv mbuo gorngv ninh mbuox nor, mbuo zuqc lorz wuov Ging-Sou, ganh buonv Ging-Sou daaih porv mengh mv deix zienh naaiv haaix nyungc zienh. Mv baac mbuo mv jangx benx gorngv hoqc haaix nyungc zienh nor, mbuo hoqc taux gorngv zienh. Zienh se, zienh singx se hieh guaiv mienv, hieh mienv, se mv zeiz Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nzutv nor mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc, yietc zungv longx hnyouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv. Yie haih gorngv nyei mv baac yie yaac zaangc jienv mv deix zienh nyei mv bei, yie yaac mv hiuv. Mv baac hnangv nor mbuo benx zienh nyei jauv, haaix nyungc benx zienh nor mbuo mv horpc dorh daaih zaangc, mbuo mv horpc dorh daaih longc. Yie gorngv nor se wuov, ninh mv oix mbuo maaih jaa-dingh hoz, ninh yaac mv oix mbuo maaih zienh camv aqv, nyaanh camv, zienh camv daaih benx zienh nzengc aqv. Jaa-dingh hoz, jaa-dingh hoz nyei mienh aah, mbuo jangx zuqc siang Ging-Sou gorngv, maaih dauh lov nor butv zoih butv zieqv mienh lunx mienh daaih mbuox Tin-Hungh, maaih haaix nyungc yie mv gaengh zoux, Ziouv aac, maaih haaix nyungc yie zuqc zoux, haaix nyungc yie zoux nzengc niaa, maaih haaix nyungc? Ziouv gorngv, nyungc yie mbuox meih, mingh maaic meih maaih ga'naaiv daaih bun nqoi mienh jomc mienh, ninh cietv nzauh betv yieqv nyei. Naaiv benx naaiv yie maaic nyei ga'naaiv bun nzengc mienh jomc mienh, yie nor yiem nor nyanc. Daaih Yesu gorngv daaih gan yie. Mbuo yietc zungv bieqc hnyouv oc, nduov mbuo gorngv mv duqv muonz muonc nyei, mv baac longc jienv se mbuox mbuo mv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se Hanc hnangv nor, ei ganh nyei hnyouv hanc oix, hanc oix zoux. Mv dauh Saa^lo^morn Hungh Diex ei ninh ganh nyei hnyouv hanc oix zoux, mv baac nqa'haav ninh goiv hnyouv. Mbuo aengx doqc jienv naaiv Hungh Douz Sou mingh nor, buatc ninh caux win-wangv doix-dekc zoux ziex nyungc lorqc. Ih hnoi mbuo gorngv mv taux naaic, buatc ninh longx nyei jauv yaac maaih nyei. Mbuox mbuo zuangx jiu-baang, mbuo mv gaengh duqv goiv haaix norm dorngx, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov. Mbuo mv dungx ei, mv dungx ei mbuo ganh aqv, ei Tin-Hungh gorngv nyei waac. Laengz zingh mbuo daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo baamh mienh daaih hnangv nor, yie mbuo maaih ziouc longx nyei. Longx nyei wuov hnoi ndorm nor, daux gaux ndaauv nyei. Ih hnoi qiex jiez jienv yiem, beqv jienv yiem nor, daux gaux nangv nyei.